I mislim da će ovo postati sigurno tradicionalni su naši pisci, ovdje imate sad 19. vrhunski hrvatski pisci i svi su, to se na hrvatski kaže pisaca, ja sam to sad prvi pisci. Tako da ovi lektori, knjižanici, i svi su toliko oduševljeni da su me pitali šta smo mi to radili ove koji 4 godine, gdje smo to čitali, zašto nas nisi prije dobio ovdje, gdje je sukus, gdje su ljudi. Tako da ovo sličaje, kako izgleda, to nam je jasno. Sinoć smo štiri na vis, bila je 7 svita. U fenomenalan uređen prostor sa neonkima, zvučnici su lavorali, mikrofon je lavorao, sve lavorali, a nije bila ljudi. Pa treba ovdje sa nekom je lavorao, ovdje lavorao ljudi. Evo sad. Praznik i odmah ću najaviti sljedećeg sudionika, to je Željko Barišić, književnik iz Splita. Dobar dan, hvala na prijemu ovdje. Ja sam inače Splitski Hercegovac. Predstavim, pošto ovo je sve nekako stavljeno ambijentu, sve vrti starinama i sjećanjima. Senko ima jedan stari auto i ova pjesma posvećena Senkovom starom autu. Zove se Stari auto. Ja sam ostavljeni stari auto. Mjesecima ležim na parkiralištu ostavljen. Moji vlasnici su kupili novi moderni auto. Izvisili su cijenu na mene. Sad koštam 700 eura. Nekad sam koštao puno više. Nemam ni klimu, ni ABS. Ostalo da ne govorim. Bio sam im dobar kad su se ženili. Kad su dobili pišonju, vođio sam ih kući. Pa, toliko sam im luka, kumpira i kupusa prevezao. Prdeli mi po sicevima. Nisu mi mijenjali ulje. Grcao sam, trokirao, kašljao, no nisam se dao. Ali sada sam umoran. Barem da dođu koji put da me upale. Bole me ove moje stare kosti. Hladnjak mi je začepljen. Dizne mi ne rade. Zupčanici su mi istrošeni kao u stare babe. Jedino se u podne za sunca promeškolji. Kad bi me neko upalio. No bojim se kakav će biti novi vlasnik. Hoće li me voziti ili me rastaviti u dijelove. Volio bi ostati ovdje. Gledati djecu kako rastu. Voziti ih na more. Još ja mogu još vjerujete. No nema nikoga. Ja sam ostavljeni stari auto. Najgore je dati pjesnicima. Sobi sam do bokova, dragi kako vrijeme. Sanjamo janice kao luke su večne i ne mogu gledati na zajnjeru. Hvala vam. Možda se Snješko ugurao po tjeme, nebo i svojom valjaškastom violinom ohladio uzavreo i čelni režim. Poslao sam SMS svim svojim prijateljima. Pada snijeg, ulazi snažno u mene. Imao je tko lopatu da mu pomrsim račune. Dok čekam odgovor, gledam kako nanosi dostižu visinu nebodera. I na nebo je zavladala panika. Bog šalje SMS. Imaš li lopatu, dragi tebe? Snijeg je mene zarobio u sebe. Ja u snijegu čuvam sunce. Snježe, otopi se. Da te mogu nositi u boci, da te mogu popiti na eks, da te mogu razliti u jezik. Pada snijeg, u meni snježe, samo snijeg sja. Bile su počinjale rano, Rosa se hvatala za nogami, paučina ljepila za tijelo. Danima su svi u mojim snovima patali, ljeto se bližilo kraja. Ne igraj se rata, okreni lice. Na potniku naslike vatru kulicu, da šmiriš. Onda otvori oči, viši, nešto će se desiti. Zamisli korake kako ispituju tišinu, pa dubina otvori put unutrašnji. Lijepo je dan, nitko nas ne čeka. Izbliza fotografije odaju tanke crte sumnje. O bliskosti nismo razgovarali. Zatvorim oči, ispitujem otpute srca. Kad otvorim oči, to je zato jer želim svijet. Kozma mi je već jednom rekao, nije sve unutra. Nitko ne zna što će biti. Sjene su jahale, sa sjenama su se njihale kao konji, ja sam nišem vedra, naši ti uopće što drugima, što žive, a ti ne mu se zagrcnu se.
kao igra, kao svašta. Lijepit ću ti naljepnicu kao lice, oči, grlo, različne, provlačit ruku, iščupat ću ti lice, prisloniti, lako, kosa mi izvjetnu glavu, lice već drugačije. Vozili smo prijateljicu na aerodrom, tata joj je kupio violinu, imala je svega 4 godine. Odmah se pokazala da je talentirana, sada je putovala. Sjedili smo na aerodromu i pili espresso, nismo mogli, svi bismo putovali. Pod nogama je vibrirao beton, kao u Hong Kongu, vibrira beton. Ne moram zatvoriti oči, ruku znanje, reci. Hvala. Kolodvoru u Virovitici ulaziš i raspituješ se o tome, o čemu. Smisao nije simetrija. 4 kume razmjenjuju na estetike. Koktel koji boli, a kada je sve ovoljeno do boli, kada se prijesno meso kiseli na limijskom vjetru, losu i kosi. Sanduci smrznute ribe hranosi strukturu i toptomaniju, iz koje izlaziš kao heroj. Dočekujte državni tajnici, prijateljice ministarstva, haška tužiteljica i mirovni poredak. Kojim sada putem voliš si sa jedno jedinim prijateljem? Svijet čita novine iz kojih saznaje montažnim asortiman i prilagođen strategiji kampanje K-A-M-P-A-M-P-A-M-P-E. Ubojice grižu po drveću, gusenice u usta, puna kaučuka i kiropraktike, za multitu i ostalo. Sjedaš zatim u auto, uzimaš ritualnu napravu i samoubijaš snove si i bog bogova. Kako krasno zboriš, rekla je odsipla i zavrnula mi ruku dok me pristala. Seks je sredstvo, seks je gimnastika. Ugledajte onu stvar, koju stvar, sa svih strana, istok i zapad, sjever i jug, u sve ruka i Santa Barbara, onda blisneš, kao u snu, kao sreća, kao spokoj, kao smrt na highwayu. Jezik se opet utopi u vlastovne soke, dodaješ začine, sol i kvasinu, dodaješ sve što ti je odosetno. Brutalnost je mjera, ljepota nasilje. Kihni u prozor, pa nek se cijepi, nije sladno. Riječi se neće zlijepiti. Izbije betonske pukotine, evo je Vonka, čekamo onda drugu dvojicu koji se moraju pojaviti jer je danas nedelja i zato je to tako filtro. Jedina je razlika kad smo se nekada žurili da što prije zauzmemo svoje mjesto, a danas odugovlačimo jer sve teže podnosimo sa moćom. Gledamo kamene kuće i zatvorene škole, sjećamo se kad su bile otvorene žive, zamišljamo kolika bi to zbrka bila da su svi ostali, koliko bi trebalo proživiti ovaj naš dom. Gledamo poljanu na kojoj bi se sigurno izgradio, još gledamo da je bilo jedan od one dvojice pojavio se na cesti i žuri prema nama u svom svečanom odjelu, friško izbijan i počinka, uspravan da unatoč godinama donosi svečanost i radost nedelje, naslanja se na taj naš zid i zajedno čekamo trećega, bez njega ne možemo ništa. Istrpili smo i odlučavamo vrata kazališta, vrata. Ulazimo tu pa vrtu prazine i sjedamo za naš čekamo stol. Miješamo karte, iako znamo da danas